ya boroki gobe University ya Monash College kurwase bunge ya Nyaribari chacheni gobe sokirina kwemurunganiria obo korali hobobe boburai ase bunge yo ukwana chinge kicha boroki wabo ni goba mu machiro mujumbe bunge yo muskeza irijanda asogo taikirania magandro chinse mo chinde asebono bamwakire koko wakire homwando mbaka numurai horanyare gakoreta moncheria ase bunge yo Alitanguru kusoro ntete kukwanira uongozi ere Nyaribari. Number 1 bora itari kote ya onto beke line bono mujumbe twachorete example bono bunanje nasi negati ko je ko skuru ngachikubwate kuragara ngakereza iri chanda. Unfortunate no nyamangana go amangana basari it is our right, it is not our privilege ko to basari ibintu bona wana to ibintu bire tanje babona to kwanira bunachipara kangone chabona tako tenga para chiabune cha Kiogoro ochia abandoned chipara cha Pobaracho ochia abandoned bono are Kisii Central na Kiambu ward bono toko boli kwani Nyaribari chache is a comprise of 6 wards ngakiako ba selective akora magendro Kiambu na Kisii Central yoka bono ase igobono munendu genzi toko tebanga around ye zairi chanda tote tuchora abantu bameta sobutaka bori Kisii osikorigale una ba mama baito no tukitoyo motu no bago chikorusi video chechi kwaya tukitoyo motu chisura cha sarekire ometa sobutaka boko bofinyete abantu baito nando yakorukunga wakili omwando mbaka chama yae ne vuguvugu yae Linda Mwananchi eyobate sisi ndio nani Sifuna sisi ndio nani Sifuna na omwakili omwando mbaka no yomobo alafu na Senator Wito Richard Onyonka na abo murabande the likes of Anthony Kibagendi, Nolfason Barongo na Clive Gizairo Engoko. Abo bonsin tuta